Ini nak, makan malam kita hari ini. Makasih ya Bu, selamat makan. Nyam nyam. Ibu, udah habis, tapi masih lapar. Ini nak, makan aja punya ibu. Ibu udah kenyang. Wah, makasih. Nyam nyam. Aku udah selesai. Oh, taruh aja di belakang piringnya. Nanti ibu cuci. Aku juga udah. Ya udah, main dulu sana. Ibu mau cuci piring. Tumben nenek gak habis makannya. Ibu, itu kan nasi sisaku. Kok dimakan? Oh, gak apa-apa nenek. Biar gak mubazir. Tadi bilangnya udah kenyang. Sekarang makan lagi. Kenapa sih ibu itu